Tere! Minu nimeni Janno Peensalu ja ma olen Eesti Ristliku Nelipühi Kiriku Pärnu koguduse pastor. Samuti on mul olnud eelisõigus juhatada sellist tööd meestele nagu Eesti Kristlike Meeste Teenistus, mis on olnud seotud doktor Ed Cole'iga ja mõjutanud Eestimaad ja ka siin Soomes samamoodi väga palju head mõju avaldanud. Mul on suur au olla siin TV7 stuudios jagada Jumala sõna, mis kostub Eestimaale ja Soomemaale ja ma usun järjest kaugematele maadele samuti. Ja täna ma tahaksin pöörata tähelepanu ühele minu arust üsna olulisele teemale. Ja see teema on muutused. Mõnda aega tagasi meie oma koguduses Pärnus, kus ma teenin, Jumal andis mulle sõnumi, mille pealkiri oli Pühad lehmad kirikus. Sa kuulsid õieti, mõni ütles, kas sa ütlesid püha vaim kirikus, aga püha vaim kindlasti samuti, aga pühad lehmad. Ja need pühad lehmad on asjad, mida me oleme hakanud pidama nii tähtsaks, mis on aja jooksul saanud meile nii kalliks. Võibolla ühel hetkel on mingi asi alguse saanud väga suure aulise muutusega, Jumala töö on toimunud meie eludes, me oleme saanud väga õnnistatud, me oleme saanud millegile pihta. Mingi meetod, mingi viis on olnud see, kuidas on asi juhtunud ja kuidagi on inimloomusele nii omane hakata seda asja tegema sellel samal viisil edasi ja edasi, kuni lõpuks võib asi jõuda sinnamaani, et me teeme küll seda sama asja ja meil on see sama vorm. Ja hoidku Jumal selle eest, kui me õpime ühe asja ära nii hästi, et seal pole enam vaja Jumalat selle asja sees ja me suudame hakkama saada sellega ise, olgu see jutlustamine, olgu see laulmine, kiitus, ülistus, aga olgu see üldse tervikuna see viis, kuidas tänapäeva kaasaegne kogudus teenib maailma ja kuulutab Jumala sõna selles maailmas, kus me oleme. Ja ma tahan sellest rääkida. Muutus on ainukene asi elus, mis ei muutu. See kogu aeg toimub. Üks asi elusuhtes on see muutumatu asi. Muutused kogu aeg toimuvad. Ja see asi on jätkuvalt meie ümber. Ma tahaksin pöörata tähelepanu ühele kirjakohale piiblis koos sinuga. Ja see on ilmutuse raamatust. Inimesed vahest naeratavad, kui sa ütled, et ma loen ilmutuse raamatus, sest nad mõtlevad, et mis nüüd tuleb. Aga siin on üks väga tuttav kirjakoht ja see on peatükk 3 ja salm 20. Ilmselt sa oled kuulnud, kuidas mitmed evangelistid on seda kirjakohta kasutanud ja see on ka õige selles kontekstis. Aga ma tahan lugeda selle kirjakoha ja siis natukene jagada sellest. See kirjakoht siin on Jeesus rääkimas oma kogudusele. Kui sa mäletad seda, Johannes sai nägemuse, milles me kuuleme seda, et Jeesus Kristus, tema ilmutus, mille isa taevast talle andis, see oli nägemusena näidetud Johannesele. Ja üks osa sellest oli siis Jeesuse sõnum oma kogudusele. Ja siis spetsiifiliselt siin 7 kogudusele. Jeesuse sõnum oma kogudusele. Nüüd paned tähele selles kontekstis seda kirjakohta siin. Jeesus räägib siin, ütleb niimoodi. Vaata, ma seisan ukse taga ja koputan. Kui keegi mu häält kuuleb ja ukse avab, selle juurde ma lähen sisse ja söön õhtust ühes temaga, ja tema minuga. Kui keegi mu häält kuuleb, selle juurde ma lähen sisse. Õhtus sööma viitab osadusele ja lähedale läbikäimisele Jumalaga. Aga nüüd mõistame midagi. Selles kontekstis siin Jeesus kirjutab oma kogudusele. Jeesus Kristus, koguduse pea, kirjutab oma kogudusele ja ütleb kogudusele, sõbrad, vaadake, ma olen ukse taga ja koputan.
Kas ei ole huvitav küsimus, mis tekib sellest, et mida teeb Jeesus Kristus koguduse pea, koguduse ukse taga ja koputab, püüdes saada sisse? Kas on võimalik, et Jumal on jäetud mängust välja? Kas sa mäletad seda, kui Jeesus kohta öeldi, et ta tuli enda omade juurde ja tema enda omad ei võtnud teda vastu? Kas on võimalik, et aeg ajalt me ei tunne ära Jumalat ja seda, mida Jumal teeb? Et meie oma põhimõtted, meie oma väärtus, meie asjad, mis on meile väärtuslikuks saanud, me oleme kogu aeg neid sellisel viisil teinud, harjunud tegema, need koosolekud sellisel viisil palvetanud, kogu aeg neid asju teinud koguduse töös, et need asjad on saanud iseenesest nii tähtsaks, et kui ka Jumal liigub edasi teiste asjadega, meie võime kalduda jäämaks nende vanade asjade juurde. Ja tihti selle tulemus on see, et need vanad asjad enam ei kanna seda väge ja me jätkame asjade tegemist, mille aeg on möödunud. Sellepärast ma tahaksin jagada mõned mõtted selles suunas muutusest. Nüüd ma kuulsin lugu ühest mustanahalisest mehest. Kas see tõesti sündis, ma ei tea, aga üsna tõenäoline, et võis sündida. Me teame rassismist, mis on olnud mitte ainult Ühendriikides, aga mitmetes rahvustes omal viisil ja omal moel, omal kujul. Rassism kui selline on probleem maailma algusest peale. Aga Ühendriikides musta ja valgete vaheline selline eristamine oli päris tugev sinna maani, kus olid toaletid ainult mustadele ja teised ainult valgetele. Teatud kohtades, näiteks bussides, mustad kunagi ei tohtid istuda, valged istusid, valgenahalised. Ja selline selge eristamine, kuni see isegi puudutas kogudust. Ja see oli sinna maani, kus oli näiteks ainult valgete kogudus. Ja oli üks mustanahaline mees, kes sai Jumala lapseks, kes koges Jumala armu ja pühendus oma elu Kristusele Jeesusele ja tahtis nii väga ühineda kogudusega. Aga tema linnas olev kogudus oli valge nahaliste kogudus. Ja mida iganes ta ei teinud, ta ei saanud kuidagi sinna kogudusse sisse. Ta läks, kuulas ukse taga, püüdis kuulda jutlust, oli nii näljane Jumala asjade järgi. Aga keegi ei avandus tema jaoks. Ja ühel päeval ta oli seal ukse taga ja ta valas pisaraid ja ta oli murtud ja ütles, Jumal, nad lase mind siia sisse. Ja Jumal sosistas tema südamesse ja öeldes, ära muretse. Nad ei ole mind kaua aega enam sinna sisse lastnud. Kas see on võimalik, et Jumal liigub asjadega edasi ja me ei lase Jumalat enam nendesse asjadesse, mida me teeme, mis on sündinud temas, tema kogudus, tema töö. Ja me oleme jäänud mingi asja juurde, mingi viisi juurde, mingi meetodi juurde. Ja selles ei ole enam seda väge ja Jumal on liikunud teiste asjade juurde. Lugedes pühakirja, ja aga mitte ainult selles, aga tundes inimloomust, sa mõistad seda, et inimesel on kalduvus jääda samaks. See on kõige lihtsam asi maailmas lihtsalt mitte muutuda, olla see samasugune. Aga elus asjad muutuvad. Inimeste väärtushinnangud muutuvad, mida inimesed teevad oma ajaga, muutub. Ja mina usun seda ja minu üleskutse on Jumala kogudusele Eestimaal, Soomemaal, kus iganes see kostab. Emmata ja süleleda ja olla valmis muutuseks. Kui sa loed ja vaatad, mida Jeesus tegi, siis sa näed seda, et Jeesus oli mitte ainult ühel lainel
ja kaasas ja vägagi tundlik sellele, mida Jumal andis tema südamesse teha igal päeval, igas olukorras. Aga Jeesusel oli ka maailma pulss. Ta teadis, kus inimesed omadega on. Ta teadis, mis toimus. Matteuse evangeeliumist, kui sa loed, Jeesus väga tihti kasutas sellist ütlust, et teie olete kuulnud. Nii ja nii sellised asju, aga näed, mina ütlen teile. Jeesus kasutas seda salmi vähemalt 5 korda, kui mitte rohkem. Te olete kuulnud, teile on räägitud, teie räägite sellest asja, aga näed, mina ütlen teile nõnda. Jeesusel oli arusaamine, mis toimus tema ühiskonnas tollel päeval. Markuse evangeeliumis näiteks seal 11. peatükis, tuntud peatük meie jaoks, sa loed seda, et Jeesus läks Jeruusalemma templisse ja vaatas seal ringi. Ja siis tuli tagasi ja läks Betaniasse ja ööbis seal. Ja järgmisel hommikul oli see viigipuu lugu ja see viigipuu kuivamise lugu, kõik see tihti meie tähelepanu on selle peal. Aga järgmisel hommikul, kui Jeesus läks tagasi templisse, ta valmistas need piitsad ja hakkas siis välja ajama sellest kojast kõike neid, kes seal tegid asju, mida nad tegid, raha vahetajad, seal kes tõeline kaubitsemine ja Jumala teenimisest oli asi kaugel. Aga Jeesus enne kui ta läks selle nii-öelda platsi puhtaks lõi, ta kõigepealt eelnevalt läks lihtsalt vaatas, mis toimub. Ja nõnda siis Jeesus oli kursis, mis maailmas toimus. Ta näed seda apostel Paulus samuti oli vägagi kursis kultuuriga, ühiskonnaga, milles ta teenis. Ja mina usun, et see on oluline moment ja punkt, mida kogudus peab ka täna omama. Teadma, kus on maailm täna. Tead, maailm muutub kogu aeg. Hämmastav, kui palju on maailm muutunud tänaseks. Ma mäletan seda aega, räägime näiteks moest. Ma mäletan seda, kui tulid ruudulised püksid. Võibolla noorem põlgund ei saa aru, millest ma räägin, aga ma mäletan, kui tulid ruudulised püksid moodi ja ma vaatasin need pükse, ma mõtlesin, et Jumala eest, mina ei pane kunagi jalga ruudulisi pükse. Ja põhjus on sellepärast, et inimloomus on lihtsalt muutustele vastus, on teist moodi ja keegi tuleb sellise veidra mustriga pükstega välja ja mõtleb nüüd, et see hakkab rahvale meeldima ka hämmastusega mingi aja pärast. Me kõik andsime ruudulisi pükse kaasaratud mina, muidugi siis tuli triibulised püksid. Oli vaja ära vahetada püksid triibuliste vastu. Ma mäletan, kui ma nägin esimest korda arvutit. Muidugi see oli suur jurakas, nägi välja nagu laevankur ja keegi tippis seal klaviatuuri peal ja ma mäletan väga selgelt, et ma mõtlesin, elu sees ma ei vaja sellest asja. Ma ei hakka kunagi sellest asja kasutama, sest muutus oli tulemas maailma. Ma nägin seda aparaati, aga ma olin vastu muutusele. Ma mõtlesin, milleks mulle vaja seda selgeks endale õppida, milleks mina pean muutuma ja õppima seda teemat. Ma parem jään selle juurde, mis mul siia mainin olnud. Ja nii sa näed seda, et läbi kogu ajaloo läbi erinevat ja erinevat asjade näol näiteks on olnud mobiiltelefonid. Jällegi, sama asi. Kui ma nägin esimest mobiiltelefoni, noh, tõsi, ta oli üsna suur kohver, suur pikk antenn seal küljes, aga ma mõtlesin väga kindlalt, no mobiiltelefoni Janno Peensalu ei vaja mitte kunagi. Aga näe, see muutus, mis tolle hetkel vilksamisi maailma ilmus ja minu ellu puudutas, millele ma vastuseisin alguses. Arvates, et ma ei vaja seda. Mina jään samaks. Mina jään enda asjade, mis mul on. Lõpuks ma mõissin, ma vajan seda muutust. See on olnud õnnistuseks, see on olnud kasuks. Muidugi mobiiltelefon võib olla ka kahjuks, kui seal liiga palju sellest sõltud, aga minu punkt on selles, et erinevad asjad maailmas on toonud muutuse. Ja kui me seda alguses oleme näinud, tihti me oleme sellel vastuseisnud. See võib olla Facebook, mida me näeme kui sotsiaalvõrgustik ja mõtleme, mina ei vaja seda, mina ei taha seda. Aga mingil hetkel see muutus tabab ka meie elu. Minu punkt on selles. Maailm on pidevas muutumises. Ja kogudus ei saa olla relevantne, ei saa olla efektiivne inimesteni jõudmises, kui meie ei muutu. Kui meie ei lähe kaasa muutustega.
olla päris täpne, siis kogudus peakski olema selle muutuste eelkäija või eeskäija, mitte sörkima sabas. Sest tihti inimeste väärtushinnangud ja nende soovid ja nende vajadused on muutunud ja me kuulutame sõnumit ja ütleme, meil on vastus asjadele, mille kohta me ei ole isegi uurinud, kas selle kohta on üldse küsimust inimestel, kas nad üldse vajavad midagi sellest teada, aga me kuulutame vastuseid. Mina usun, et Jumal kutsub meid ka vaatama selle maailma peale, et kus on see maailm täna, kus on inimesed täna, mida nad peavad tähtsaks. Näiteks oli aeg, kus kirikus oli orelid. Orel oli ainukene muusikariist, mida võis kirikus mängida. Võibolla seal oli ka flööt, võibolla viiul, võibolla midagi veel. Aga Jumala eest, mitte trummid, mitte basskitarr, mitte rütmimasin. Rääkimata prosektoritest ja suitsumasinast ja millest kõigest veel. Aga tead, inimeste arusaamised on täna teised. Ja seal on põlvkond, kelleni kogudus on jõudnud tänu sellele, et nende sõnum on olnud ikka see sama, aga nad on pakendanud seda pisut teisiti. Noored on tulnud kaasa selle sõnumiga, kuna nad on näinud seda pakendit, millest see tuleb ja see neile meeldinud. Mina usun, sõbrad, et me peame vaatama tähelepanelikult selle peale, kuidas me Jumala rahvana siin maailmas teenime. Kui sa vaatad isegi Kristuse ajaloo peale, kuidas Jumal on alati edasi liikunud. Ja seal olid pimedad ajad Rooma impeeriumi lagunemisest kuni Martin Lutherini. Aga siis Jumal andis Martin Lutherile sõna õige elabusust. Ja Martin Luther olles munk, saades väga põnevile sellest, et ta võib saada õigeks mitte oma tegudest, aga usu läbi hakkas seda kuulutama, inimestel hakkas seda õpetama. Ja üsna peatselt seal olid inimesed, kes said väga õnnistrud selle läbi, kes hakkasid teda järgima. Seal oli suur Jumala töö, imed sündisid, hakkate ehitama pühakodasid. Õieti Eestimaal, Soomes, ma usun, on pea igas linnas, igas võibolla külaski üks Lutheri kirik püsti. Kui märk Jumala aulisest tööst, mis tolle ajal sündis. Nüüd, aga see ei olnud ainukene sõnum. Palju rahvas sai päästetud, palju rahvas tuli Jumala juurde selle läbi, aga siis Jumal andis uue sõna, pühitsus. See tuli mehele nimega John Wesley. John Wesley olles väga metoodiline oma lähenemises, väga piinlikult täpne oma käitumises, kõik, kes teda hakkasid järgima seda uut sõnumit, seda, mis Jumal oli annud, neid hakati nimetama, kutsuma metodistideks. Mõned, kes olid selles vanas liikumises, tulid kaasa uute asjadega. Teised ütlesid, see ei ole mitte õige, see ei ole mitte see parim. Ja jäid selle asjaga, mis oli olnud vanasti. Ja sõber niimoodi läbi kogu Kristuse ajaloo on Jumal rõhutanud uusi sõnumeid. Need on olnud siin sõnad nagu vägi. Sõnumid nagu tervenemine. Siis on Jumal rõhutanud püha vaimu läbi mitmete Jumala sulast, üks nendest Katrin Kuhlmann. Ja me mõistame, et Jumala püha vaim on üks, on isik. Ja niimoodi läbi kogu ajaloo on erinevaid sõnumeid Jumal annud oma kogudusele. Mõned on kuulnud uuest sõnumist, uuest suunast, mõtlenud, ei, see ei saa olla õige, see ei ole mitte nii nagu meie teeme, me oleme asju teinud teisiti, me ei lähe sellega kaasa. Ja jäänud oma vana asja juurde. Sõber, minu julgustus sulle on hoida oma süda avatud muutustele. Jumal on liikumas edasi Eestimaal, liikumas edasi Soomemaal, liikumas edasi üle kogu maailma. Ja see, mis vanasti töötas, see, mis vanasti inimesi kohale tõi, mis neid kogudusse tõi, ei pruugi enam täna niimoodi töötada, nagu see töötas siis. Ja mitte selle pärast, et see meetod ei olnud hea siis, kui see algas suure aulise momendiga. Aga nüüdseks on asjad liikunud edasi.
Ja minä usun, että kogudus peab olema kaasas nende muutustega. Tänapäeva kogudus peab omama ka maailma pulssi. Minä usun, että kogudus peab olema efektiivne ja kogudus peab olema arusaadav inimestele, kellede seas me teenime. Kui ma hakkasin enda asjadele mõtisklema ja mina isiklikult olen olnud vägagi, mul on meeldinud need asjad, mis on vanasti toimunud. Ma sain Jumala lapseks, kui oli aasta 1989. Väga põnevad asjad sündisid Eestimaal, siis tohutud muutusi tõi Jumal minu ellu sel hetkel, olles keskkooli viimases klassis. Tol hetkel ma kuulsin evangeeliumit esimest korda, see revolutsioneeris minu elu, kui ma mõistin, et Jumal on reaalne, et mul võib olla isiklik suhe Jeesuse Kristusega. Muutused tulid esile minu elus, maksin käima koguduses, maksin lugema Jumala sõna, hakkasin käima teenistustel, palveteenistustel, hakkasin tegema asju koguduses. Ja, aga see on huvitav, kuidas alguses miski, mis on saanud nii väelise alguse, võib mingi aja pärast teatud vormi võtta, teatud kuju võtta, me paneme struktuuri asjadele. Ja kuidas sellised vormid kalduvad lõpuks muutuma sellisteks kristallseteks, kõvadeks, jäikadeks, mudeliteks, mida enam ei tohi muuta. Ja kui tihti mõned olukorrad, mõned teatud viisid, kuidas me asju teeme, kui kogudus, kui kristlased, on muutunud meile tähtsamaks kui Jumal ise. Jumal on muutunud, asju on tulnud uusi esile, aga me ei ole jäänud nende vanade asjade juurde. Minu üleskutse on emmata neid muutusi, mida Jumal tänapäeval koguduses teeb. Olid ajad, kus teatud asjad olid väga head, viisid, kuidas teha. Aga nüüdseks on asjad natuke muutunud. Näiteks meie oma koguduses Pärnus. Tollel ajal, kui mina olin noor kristlane, see on oma 20 aastat rohkem tagasi, siis meil olid teenistused, mis kessid väga vabalt 3 tundi. Ja tund aega oli ülistust, tund aega ma jutlustasin vahest 1:20 ja siis teine 3. tund veel otsa seal altari teenistuses. Tänapäeval 3 tundi teenistus, mitmed inimesed ei jõua oodata seal. Võibolla paljud ei jõua seista seal tund aega ja minna läbi sellest ülistuse ja muusika teenistuse osast. Me hakkasime muutma isegi neid asju, sest tõeline eesmärk on inimesed. See tõeline põhjus, miks kogudus on siin maa peal, ei ole mitte lihtsalt, et ainult austada Jumalat ja ülistada Jumalat, palju parem oleks teha seda usu mind taevas otse Jeesuse palge ees. See ei ole ka ainult, et õppida tundma Jumalat ja õppida tema sõna, sest see on küll eesmärk, aga veel parem on õppida tundma Jumalat otse taeva trooni ruumis, usu mind. Ainukene põhjus, miks meie kui kogudus, miks Jumala kogudus on siin maa peal, on sellepärast, et kuulutada Jeesuse Kristuse evangeeliumit viisil, kuidas inimesed sellest aru saavad. Kui Jeesus oli siin maa peal, siis Jeesus lähenes inimestele viisil, kuidas nad said aru. Ta teadis nende kombeid, ta teadis, mis neid huvitab. Kas see võib olla, et kui Jeesus oleks täna siin maa peal teenimas, et ta kasutaks Facebooki? Inimesed on Facebookis, inimesed on internetis, inimesed on arvutis, inimesed on teleka ees. Milline võimalus televisioonis kuulutada Jumala sõna, sest inimesed on seal, nad on kuulemas. Olid ajad, kus kogudus arvas, et televisioon seisa kindlast olla Jumalast. Tänu Jumala sellest, et inimeste arusaamised on muutunud ja TV7 inimeste arusaamad on sellised, et meil on televisioon, mida me saame kasutada ja kuulutada Jumala sõna. Sõber, ma tahan julgustada sind embama muutusi, mida Jumal teeb täna maailmas. Kindlasti seda ta on tegemas Eestis, kindlasti seda tegemas Soomes,
Paljud meist kogevad seda. Kogudus on inimesed. Ja kogudus hakkab muutuma, kui meie inimestena muutume. Ja tead, kui meie muutume, siis muutub kõik meie ümber. Ma olen alati ütlenud seda, et me ei näe mitte maailma sellisena, nagu maailm on. Me näeme maailma sellisena, nagu meie oleme. Ja kui meie muutume, siis me hakkame nägema maailma ka pisut teisiti. Jumal tahab neid muutusi teha meie eludes. Ja kõik on võimalik, kui me oleme valmis muutuma. Ma kuulsin ühel seminari, kus ma käisin, ja seal öeldi niimoodi, et iga üks võib selle asjaga hakkama saada, rääkides ühest ettevõtlusest ühest ärist. Ja ma mõtlesin, et ei, see ei ole võimalik. See ei ole võimalik tava inimesel, tava süksest keskkonnast tulnud inimesel teha sellised asju. Aga siis Jumala vaim korrigeeris mind ütles, tead mis, iga üks saab sellega hakkama, kui ta on valmis muutma selliseks, kes suudab sügest ettevõtlust teha. Jumal kutsub oma kogudust muutusele. Seal, kus me oleme jäänud oma vanad asjad juurde, need asjad on saanud meile liiga tähtsaks. Jumal ütleb, vaatama liigun edasestega. Ole valmis muutusteks, ole valmis asju muutma selleks, et olla efektiivsem, jõuda inimesteni. Ja sõber, see muutus algab ka meie südamest. Kes võiks paremini muuta meie südant kui Jeesus Kristus ise? Ja ma kutsun sind vastu võtma muutust tema käest. Ja täna on parim päev selleks. Ole õnnistatud, kallis TV7 vaataja, Jeesuse nimel.